Sa mga litratong ini, mahiling sa gilid tinampong sakop kang barangay Tabun-Tabun Daraga Albay ang nakabulag taasin duguan na 25 anyos sa Sininyo Lorejo, pasado alas 2 kasubong maagahon. Sigun kay Police Staff Sergeant Marian Jes Rico, Candaraga Municipal Police Station, mantang pigbabaybay kang biktima ang nasambit na tinampo, pauli sa saindang residensya sa Barangay Esperanza, Pilar, Sorsogon. Puminalyar ang pigmamanehong motorsiklo kang biktima na nauli sa pagkakadiskwido. Nag-sway po ini, nagkaigwa po kay mechanical failure ang sa iyang motor, asin dahil niya na control, kaya buminangga siya sa gilid na porsyon kan tinampo. Suminapo ning seryosong lugad sa payo asin hawak ang biktima. Dugang pa ni Rico, mayong sulot na helmet ang biktima kan mangyari ang insidente. Kung bako po human failure, nakainom, pipirot, kumbaga pagal, so iba, so reckless man na pagpapadalagan, makaskas ang sa indang pagpadalagan. Kayo po yan na makakausakan sa tuyang mga self-accident. Idagdag ta po dyan so sa tuyang mga tinampo na may mga ongoing na road blocking project. Tulos man na naidalagan sa ospital ang biktima, alagad sa presente, critical pa ang kondisyon kay ni. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal